Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyaro maloppoe pappebalinna, semoga Allah panjangkan umurnya, amin. Allah tambahkan rezekinya, amin. Allah angkat penyakitnya, amin. Ko engka pale kallolo nennia ana' dara hadere, mamagi-magi masigai passiruntukeng jodona, amin. Naccu to pajandae nennia dudae, amin ya rabbal alamin. Yang tidak menjawab salam saya, saya doakan semoga suaminya menikah lagi. Amin. Kalau begitu, saya ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan Bapak Camat Kecamatan Belawa atau yang mewakili beliau, Bapak Kepala Desa Ongkoe, Kepala Kelurahan Macero, Imam Desa se-Kecamatan Belawa, Ketua Panitia, pengurus Masjid Nurut Taubah, semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan. Terkhusus kepada ibu-ibu majelis taklim dari berbagai desa dan kelurahan, baik yang memakai kudung biasa maupun yang memakai kudung persatuan, baik yang sudah lunas maupun yang masih dicicil itu. Lunas ni? Oh, lunas. Matanra matotu ko de' na lunas, taroki corona, lonna utang. Alhamdulillah. Segala puji senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makkedawi gurutta, Pak, Ibu, namo tu nalekki lasa Puang Allah Ta'ala, tasukkuru to. Pamagai terkadang rupa tauwe maderri takkalufa yekko yalengngi pappenyameng. Makanya Allah berikan kita penyakit supaya kita cepat kembali kepada Allah. Boleh jadi talliwe-liweni pangkauketta, akhirna nawerekki lasa Puang Allah Ta'ala, naellorekki lisu pemeng maringerrang. Makanya itu penyakit yang Allah berikan kepada kita, tanda bahwa Allah masih sayang sama kita. Bahkan makkedawi gurutta, seandainya bisa, yellau lasae, maka mintalah penyakit sesekali. Pamagai penyakit yang Allah berikan itu adalah penghapus dosa bagi dosa-dosa kita. Jadi, ko nalekki lasa Puang Allah Ta'ala, sabbaraki, pamagai, boleh jadi itu penghapus dosa-dosa kita. Yang kedua, narekko nalekki lasa Puang Allah Ta'ala, aja tapalangsung pabbura yang kerang. Biasa tu ini ko, Pak, malasa kita pabbura yang kerang. Makkeda gurutta, aja na jolo pabbura mengerang, magai. Niga malekki lasa? Puang Allah Ta'ala. Niga padisiki? Puang Allah Ta'ala to. Makanya, kalau Allah berikan penyakit, maka caranya menyembuhkan kembali juga kepada Allah. Perbanyak zikir kepada Allah. Yang kedua, perbanyak membaca Al-Quran. Pamakkedana Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa." Sesungguhnya Al-Quran diturunkan bukan hanya sebagai petunjuk, tetapi ma huwa syifa, sebagai penyembuh obat bagi segala penyakit. Agi baca pada Ustaz ko malasaki, contoh, peddi-peddi ulu, makilu-kilu, agi baca? Makkeda Nabitta, "Ismi minal Quran, syi'ta wa ma syi'ta." Sininna lise'na Akorangnge pabbura maneng. Jadi agi-agi tapala. Nakennaki peddi ulu, makilu-kilu, agi-agi tapala, iyaro tajappiang aleta. Ya, Al-Fatihah tapala, Al-Fatihah tajappiang ulutta. De tapala Al-Fatihah, alhamdulillah. Pada-pada mi. Maka to desa-desa pasti dengan tega asal pande, tega asal alhamdulillah, pada-pada mi. Ya, An-Nas tapala, An-Nas tajappiang aleta. Al-Ikhlas tapala, Al-Ikhlas tajappiang aleta. Termasuk itu idi ibu e, iko jokkaki mita tau malasa, menjenguk orang sakit. Ya, iyero parellu ipasadia pajjappi, aja na beppa. Pabiasa tu idi ko jokki menjenguk, tappa beppa iurus, aga makanja itiwireng, aga makanja iyalengngi. Aja na beppa taurus, pamagai ko beppa taurus, lettuki ko bolana, tannia to malasai manrei, pajagana mi messo. Pajappi, pajappi, lettuki matu koro, makkedani keluargana, tabe Puang Haji, jappi-jappi mani kasi amure, malade-lade kasi lasanne, aja takkada ai de tu isse ya majappi. Ai jappi bawang ni ali-ali tapala, Al-Fatihah tapala, iyaro tajappiang. An-Nas tapala, iyaro tajappiang. Al-Ikhlas tapala, iyaro tajappiang. Magani pada Ustaz, ko iya miro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya pala. Aku ramato, aku ramato. Iya maneng tajappiang. Aja mo tapui. Mama ciami keluarga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, selesai. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di dunia ini, Bapak Ibu, tidak ada yang susah. Ini tuh di pulau kipas susah ya, guys. Selanjutnya, salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, tau kaminang sekke turu lebo'na iya tanae, tannia tau sekke pessi waramparanna, naiyakiya tau kaminang sekke'e iyanaritu narekko naengkalingai teppu asekku na de nassalawa, iyana tau kaminang sekke. Ero. Makanya ko engkalinga teppu asenna Nabitta, salawaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyatu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, nasuroki massempajang, tapi Puang Allah Ta'ala de nassempajang. Nasuroki mappuasa, Puang Allah Ta'ala de nappuasa. Nasuroki haji, Puang Allah Ta'ala de nahaji. Naiyakiya Puang Allah Ta'ala nasuroki massalawa, alena jolo salawaki Nabitta. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah bersalawat kepada Rasulullah. Setelah Allah, kemudian dia menyuruh malaikatnya bersalawat. Setelah dia menyuruh malaikatnya, nappi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," eh sininna to mateppe'e, sallu, assalawat ku Nabitta. Naparentaki massalawa, Puang Allah Ta'ala lebbi riolo massalawa Nabitta. Makanya sahabat bertanya, "Eh, surona Allah Ta'ala, ya Rasulullah, bagaimana cara kami bersalawat kepadamu?" Maka Nabi mengatakan, "Teppu bawang yasekku, Allahumma salli ala Muhammad." Jadi kalau ada orang yang bersalawat kepada Nabi, "Allahumma salli ala Muhammad," betul. Magi pale Ustaz, engka to tambaiwi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Itu lebih bagus. Itu lebih bagus. Magai Sayyidina sebagai tanra appakalebbita ko Nabitta. Pamagai, iye Nabitta wettunna itanai, tidak mungkin makkeda ollika Sayyidina, apa iyero Sayyidina makkebattuangngi andi puang pattakarae. Iye Nabitta maraja appakatuna ale. Jadi makkedani Nabitta, teppu banni asekku Muhammad. Iye tosi idi nasaba appakalebbi ko Nabitta. Teppui andi, teppui pattakarae, pamagai untuk memuliakan Nabi, maka tambah Sayyidina Muhammad. Puang Allah Ta'ala lagi napakalebbi Nabitta. Contohna, ita Korangnge. Iyatu ko Korangnge, Pak Ibu, iyako ibaca Korangnge, iyako meloi naolli Nabitta Puang Allah Ta'ala, dia tidak pernah memanggil namanya. De nakkeda Muhammad, tidak. Kenapa? Allah memuliakan Rasulullah. De napada nabi-nabi laingnge. Ya Yahya, ya Zakaria, ya Musa, ya Isa, dia panggil langsung namanya. Tapi ko Nabitta melo naolli, aga napau Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi." Nabitta, Allah memuliakan Rasulullah. "Ya ayyuhal muzammil," Nabitta to. "Ya ayyuhal mudassir," Nabitta to. Toha, Nabitta to. Jadi Toha, Yasin dalam Al-Quran itu adalah nama rahasia yang Allah berikan untuk Rasulullah karena Allah sangat memuliakan Rasulullah. Kan biasa kita salawat, kan? Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Coba. Salatullah. Kesejahteraan, keselamatan tercurahkan kepadamu. Siapa? Yasin. Siapa itu Yasin? Habibullah, kekasih Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah lagi memuliakan Rasulullah, apalagi idi rupa tau. Makanya ini Ibu, Ibu. Oh, Ibu. Ibu. Ko taolli lakketta, Ibu, appakalebbiki, aja nasenna taollirengngi. Oh, Bapak, pakalebbi lakketta. Oh, Bapak. Oh, sayangku. Pakalebbi lakketta, pakalebbi lakketta. Aja nasenna taollirengngi. Oh, La Beddu. Oh, La Bolong. Mette toni lakkenna maka mako La Penya. Siallelle. Kege-kege tomatoae, kake-kake, 84 taung umuru'na, de' napaja nolli sayang ri benena. Oh sayangku, di manaki? Oh sayangku, kegeki, kegeki. Makkedani anunna appona, wih kake, romantisnya kake. 84 taung umuru'na, naolli sayang mopi nene. Makkedani kakena, anu nak, molli sayangi nenemu, apa wallupaini asenna. Onro juara nallupaini asenna benena. Natiwi lo mammol, natiwi lo mammol benena, de' cama leppessangi limanna benena, pokokna kalepa matterru limanna benena. De' na leppessangi, makkedani appona, wih kake romantisnya, ke mana-mana selalu pegangan tangan, cama leppessangi limanna nene. Nakalepa matterru limanna nene. Makkedani kakena, anu nak, pakualleppessangi limanna nenemu, mabalanca tuttui. Jadi, wakkatenningi matterru, apa-apana walleppessangi, sembarang najeppu. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kita masuk. Makkedani Nabitta, makkedani Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi, iyatu Isra Mi'raj, Bapak Ibu, tania elona Nabitta, tapi elona Puang Allah Ta'ala. Yeko Puang Allah Ta'ala pueloi, tidak ada yang tidak mungkin. Iyanatu sabana Abu Jahil de' namateppe, pamagai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yekko otak melo ipake, de' natama akkaleng, pamagai 20 PP, nappa weddikki yola ero dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naiyakia Nabitta de' nagenna siwenni naola, de' namateppe Abu Jahil. Yekko Nabitta mallaleng, memang de' natama akkaleng ko siwennimi, tapi tania Nabitta mallaleng, ipallalengi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Jadi, yekko Puang Allah Ta'ala pueloi, Bapak Ibu, tidak ada yang tidak mungkin. Makanya itu, yekko mellau ko Puang Allah Ta'ala, terkadang sesuatu yang tidak mungkin terjadi, kalau Allah memungkinkan, yekko Puang Allah Ta'ala pueloi, tidak ada yang tidak mungkin. Contoh, iyaro ipahangi ini kan, iyapa na engka ana, yekko engka ambo'na, engka to indo'na. Ero? Akkaleng. Tapi engka ana-ana jaji, degaga ambo'na, indo bawang. Niga ero? Nabi Isa alaihissalam, degaga ambo'na, indo'na bawang Siti Maryam. Niga melo? Tania rupa tau melo, Puang Allah Ta'ala melo. Engka to tau degaga ambo, degaga indo, jaji anana'e. Nigaro? Nabi Adam alaihissalam. Degaga ambona, degaga indona. Niga melo? Puang Allah Ta'ala melo. Makanya sesuatu yang tidak mungkin, yekko napueloi Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Sama Isra Mi'raj. Pertanyaannya, magai nayolli Nabitta ko Puang Allah Ta'ala dalam perjalanan Isra Mi'raj? Ternyata menurut sejarah, yero wettuero Nabitta masara kasi. Rasulullah sedang berduka. Makanya tahun itu disebut tahun duka cita atau tahun Amul Huzni. Masara Nabitta. Makanya itu, Bapak Ibu, dalam penanggalan Hijriah ada dua tahun yang terkadang aneh-aneh kita dengar. Apa itu? Yang pertama, tahun gajah. Tahun gajah itu adalah tahun lahirnya Nabi. Tepatnya Rabiul Awal. Tanggal siapa jaji Nabitta, Bu? 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Yang kedua, tahun duka cita. Di situ terjadi Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepatnya di bulan Rajab, tanggal 27 Rajab. Ini jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka masalah Nabitta iro tero. Makkedai gurutta, ada dua pelindung dan penyemangat Rasulullah sedang diambil satu persatu oleh Allah. Masari Nabitta, nasaba amurena Abu Talib dipanggil oleh Allah, dena metta matena, mate topa kasi benena Siti Khadijah. Ada yang mengatakan benena jolo mate, nappa amurena. Dan itu tidak berselang lama. Hanya cukup, tidak cukup 1 bulan. Engka makkeda 3 essomi, engka to makkeda siuleng pas. Yang jelas, depa kasi nassau Nabitta, purana isalai ko benena, mate si amurena. Itulah yang menyebabkan Rasulullah berduka. Iya. Magi na masalahna Nabitta melo, magi na masalahna Nabitta isalai ko benena, ternyata Khadijah, Bapak Ibu, luar biasa perjuangannya untuk Rasulullah. Iya Khadijah adalah penyemangat Rasulullah. Iya ko messui Nabitta mappalebba agamana Puang Allah Ta'ala, maddakwah, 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 Rasulullah keluar dengan memakai pakaian putih, jubah putih, lesu Nabitta mancaji cellai wajunna Nabitta nataro dara, maddara-dara lelena Nabitta, ada Khadijah yang memberikan semangat. We, surona Allah Ta'ala, sabaraki, sabaraki, sabaraki. Ada istri Nabi yang selalu memberikan semangat, sabaraki, sabaraki. Makko memang tu ko nabiki, makko memang ko nabiki. Mega caccaki, mega caccaki, sabaraki, sabaraki. Itulah yang menyebabkan Rasulullah selalu teringat. Bahkan narampe seddi riwayat makkeda, onro kanja'na itu akhlakna Khadijah, Ibu, wettunna melo mate, pamasemmungi kasi, napodangngi anakna. Nak Fatimah, Nak Fatimah, podangngi abbamu, Nak. Makkeda baja sangadie, ko pole mate-mateku, podangngi, ellaungekka surubanna iyaro tuli napakewe, sarekkuammengngi iyaro nabukkurekka ko mateka. Mette kasi anakna makkeda, "Ummi, Ummi, Ummi, magana tania idi nalangsung paui ko abbaku, Nabitta, magana tania idi langsung paui, manengka melalui iya, magana tania idi maneng podangngi abbaku?" Makkeda Khadijah, "Masirika na pau langsung ko Nabitta, jadi iko na mellaungekka." Wah, luar biasa Khadijah. Masiri pau langsung ko Nabitta, surubanna Nabitta melo nellau, masiri pau langsungi, gangkanna makkeda Nabitta, "Eh, Ummul Mukminin, ya Khadijah, capu waramparammu pake, iko nakau tamina, iko nakau minassogi ri Mekka, capu waramparammu pake ri agamana Puang Allah Ta'ala, manengka surubakku mellau, namasiri ko pau langsungi ko iya." Ini jamaah dirahmati oleh Allah. Makanya itu Bapak Ibu, mettani matena Khadijah, tuli naingerrang mopa Nabitta. Bahkan purani mabbene Nabitta, naingerrang mopa Khadijah, pamagai, taro passengereng Khadijah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini Ibu, ini Ibu, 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 yekko meloki tuli naingerrang lakketta, nasengeng lakketta, taroki passengereng ko lakketta, taroki passengereng. Pakalebbi lakketta, pakalebbi lakketta. Tapi katoja tu makkokkoe lae, baine, samana degaga sukkuruna ko lakkenna. Patuni mannoko, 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 mannoko. Kasi ammasiangi lakketta, Ibu. Pekko carana? Loki naingerrang ko mateki, yekko tuli mannoko mi bawang, terlambat-terlambat cedde lakkenna, mannoko, si dari mana mau nako baru pulang. Ini cuma pakai mau tak ganti, biasanya sore pulang ini tengah malam baru pulang, tata, tata, tata. Ah, batu. Mana mega lari mi anunna passuroanna. Nampe kasi messu lakkenna mattaliponi, "Di mana ko? Jam berapa ko pulang? Iya, baru pulang ko. Beli ko ayam, habis makanan. Jangan juga lupa, singgah ko di Alfamart, habis juga garam, habis juga gula, habis juga Indomie, beli ko juga Softex." Awwe. Ammaseng lakketta, perjuanganna itu banyak lakketta luar biasa. Nabitta mettani matena Khadijah, nasengeng mopi pamage taro passengereng Khadijah ko Nabitta. Lakketta itu, Ibu, pada memang ni terus terang. Ibu, Ibu, takkalana mega makkunrai hadere. Yetu lakketta, Ibu, yekko pura botting samanna sininna pappojinna, naleng manenni benena, de nagaga natarung indo'na. Ero? Iya, terus terang, itani, itani. Lakkewe, lakkewe, ko pura botting. Indo'na tampui. Indo'na jajiangngi, tapi ko pura mattarima gaji, niga mala gajinna? Benena. Aro tania indo'na naleng, benena naleng. Jamaah dirahmati oleh Allah, malasai benena, masemmeng-semmeng cedde'i benena, tappa langsung maseleng, bawa ke rumah sakit terkenal, tania puskesmas, rumah sakit, benena masemmeng. Namo de'gaga dui'na, ala manenna minreng, minreng dui, yang penting tama rumah sakit benena dirawat dengan baik. Sisenna alena masemmeng, alena malasa, makkeda benena, "Bapak, kubawaki pigi rumah sakit, Bapak." Aga naseng lakkenna, "Ajjana, ajjana, bed rest na welliangnga." Benena masemmeng, rumah sakit, alena masemmeng, bed rest, bed rest. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalariang Juppandang, benena masemmeng ini. Masemmeng benena, nalariang Juppandang. Rumah sakit Awal Bros, rumah sakit Siloam. Benena malasa. Indo'na mattalipong kongkoe. Na, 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 30 na masemmeng na. Alekka dui, ulokka tama puskesmas. Makkedani anunna ana'na, "Ai, anu mitu indo, iyako masemmeng-semmengki, aja natajama tatama puskesmas, anu mitu daun serikaja iremme, nappa yenung wainna." Weh, benena malasa rumah sakit, indo'na masemmeng daun serikaja. Purani na, purani, de'gaga perubahan, purani daun serikaja, wenung wainna, de'gaga perubahan. Anu si, daun salo. Iyako pura ero de'gaga perubahan, daun kumis kucing. Aro. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, luar biasa itu, lakketta pappojinna ku idi bainewe. Mangide siki, mangide siki bainewe. Weh, mattalipong, "Dae, dae, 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 mangideka, aliaka buah-buahan, macinna ladde'ka manre buah-buahan." Nakkattai lakkenna lokka Juppandang Jalan Sulawesi, toko buah terkenal, engka manenni buah-buahan kero, apel Australia, jambu, manggo, anggur Italia, rambutan Amerika. Nalingeng benena ro, nalingeng benena. Indo'na kasi mattalipong, "Na, na, na, macinnaka manre buah-buahan, na, alingeng mana." Nalingeng mato, tapi ko ri laleng leppang, aga naleng indo'na? Coppe. 10 sebbu 7 kilo. Malotong maneng kasi isinna indo'na manrei. Makkedani kasi indo'na, "Nae, nae, buah-buahan aga iye, makkoi modele'na he?" Makkedani ana'na, "Anu tindo, anggur Bugis." Magana macukka, de'pa namakanja tase'na anre bawang iyaro. Luar biasa pappojinna lakkewe ku idi bainewe. Makanya aja kasi tuli talo, ammasiangi, ammasiangi. Takkalana engka mopa lakketta ibu ammasiangi, pakko mateni. Teki lo mala lakke kanja bangsana iye. Suami adalah garda terdepan dalam mencari nafkah. Kalau dia pergi mencari nafkah, dia tidak memandang panasnya matahari, tidak memandang derasnya hujan, tidak memandang dinginnya cuaca. Asalkan dia keluar, pantang mundur sebelum dia pulang dengan membawa rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sidalle nalolongeng, engka melo nelli, de najaji melli, tapi aga pale natabu duina, natabu, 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 natabu. De najaji melli, natabu duina, natabu duina. Gangkanna sewa wettu, nareppa celenganna lakkewe, nappa nabilang duina, genne menre haji seddi tau, naiyakia tannia alena menre, niga pale naolli bainena. Mana, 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 kedi mustore. Menre no Makkah, iko na menre, iko na menre. Wah, luar biasa lakkewe. Alena mattamung, alena mattamung, alena mattamung. Napagenne'i duina menre haji seddi tau. Napabbiolo bainena, iko na jolo menre mana, iko na jolo aja na iko na. Wah, luar biasa lakkewe. Makkedani kasi benena, "De welo, Bapak, de welo kecileleku sibawa pi de welo." Makkedani lakkenna, "Tega kalo mala dui, makna tega kalo mala dui. Seddi mi tau itu, nagenna, seddi mi tau. Iya tu lagi seddi, 14 tau mupaddeppungeng nappa digenna. Wekka pitu kana sento oto tere. Wekka lima kana buang motoro. Aga lo bitiku ballang mopa nataro kana lappo motoro. Iko na, iko na, iko na. Monri pi, monri pi. Menre moka tu moka dalleku." Kanja'na lakketta luar biasa perjuanganna. Nalebbirengngi idi menre daripada alena. Makanya itu di kantor KUA, kantor pengadilan, aga senna, kantor Kementerian Agama, taceni ko rata-rata yang berangkat haji adalah istri daripada suami. Megangngi mendaftar koro istri, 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 istri. Pamagai, nalebbiri kasi lakkewe, nacaukeng alena, napaddiolo bainena menre Mekah. Makanya aja tes, aja, ammaseng lakketta, ammaseng luar biasa perjuangannya. Makanya itu ya, macawe ni. De na nagenna, de na nagenna 20 atau Siap lebbi sulap. Ya, lebbi sulap. Malam pertama Ramadan, semua orang menangis. Magi na terri, nangngerang manenni keluargana. Engka mi ngerang indo'na. We, kasi, ngerang indo'ku iya, pamagai taung riolo, sibawa mopa mattarawe, iya taung mi de'ni gaga. Engka to mi ngerangi indo ambo'na. Idi magi taterri, mengngerangi ambo'ku, magai we taung riolo, sibawa mopa menre mattarawe, alena gandengka, alena tuli gandengka, tuli sibawaka mattarawe, 3 minggu yang lalu dipanggil oleh Allah, lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, terri maneng. Kato terri koe, nase idi, maka tosi taterri idi, nase iye, wengngerang tosi alakkekku, mudani ku lakkekku, nape mudani ku lakkenna. Makkedani, maka tosi di lakketta, siaga namate lakketta, nasa iya depa namate lakkekku, natellekka. Issurako. Makanya takkalana tu lakketta, amasei lakketta. Ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nabitta metta di matena Khadijah, tetapi masih selalu diingat. Kenapa? Karena Khadijah meninggalkan kenangan-kenangan. Itulah yang menyebabkan Rasulullah bersedih. Akhirnya dipanggil oleh Allah dalam Isra Mi'rajnya Nabi. Nah, selanjutnya, apa hikmah di balik Isra Mi'raj, Bapak Ibu? Ternyata, makkeda gurutta, setidaknya ada dua. Ada dua. Yang pertama, Makkah dengan Sidratil Muntaha itu sejajar. Silempui Makkah sibawa Sidratil Muntaha, iyaro nonroiya Nabitta tarima sempajang. Tetapi magi pale naipallaleng Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ipallalengi jolo nappa ipasero menre, maga natenna ipenre bawa na langsung Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Makkedawi gurutta, itu ada dua hikmah yang bisa kita petik. Pertama, nasaba Nabitta melo ipatarimangeng sempajang, makanya diperjalankan dulu dari masjid ke masjid, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Makkebattuangngi makkedae, narekko meloko sukku sempajammu, pegau'i ri masigi'e, nasaba magai sempajangnge natarima Nabitta itu sudah dari masjid ke masjid. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Makanya, narekko meloki napassukkukeng sempajatta Puang Allah Ta'ala, natarima makessing sempajatta Puang Allah Ta'ala, hendaklah laksanakan di masjid, karena waktu diterimanya salat itu dari masjid ke masjid, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yang kedua, makkebattuangngi makkeda, narekko meloko siruntu Puammu, narekko meloko siruntu Puang Allah Ta'ala, mestinya tapakessingi hubungatta sibawa padatta rupa tau. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa adalah perjalanan bumi yang mengartikan, yang bermakna makkeda, yekko meloko siruntu Puang Allah Ta'ala, pakessingi jolo hubungammu sibawa padammu rupa tau. Artinya apa, Bapak Ibu? Namo makanja sempajatta, namo makanja puasata, namo makanja sidekkata, ko de namakanja hubungatta sibawa padatta rupa tau, de'to gaga harapan. Jadi musti tapakessing hubungatta mabbali bola. Maega to makkokkoe he, makessing sempajanna, tapi sininna bali bolana nabenci maneng. De'gaga newada, yolo samping kiri kanan munri. Nabenci maneng, de'gaga, rugi puasata, rugi sempajatta, pamagai, de tasewada mabbali bola e. Maka makkeda Nabitta, gangka mi tellungesso. Gangka mi tellungesso de naweddikki. Ya, selebihnya itu, gangka mi tellungesso weddikki de to sewada. Tapi lebihnya itu, de nawedding magi madosa. Yang penting purani mello dampeng, alena meni, iko cai mello dampeng, iko cai mattarima dampeng tajamang dirahmati oleh Allah. Pakessing hubungatta. Sehingga makkeda Nabitta, amalan yang paling tinggi adalah mappedeceng. Amalan yang paling tinggi adalah mappedeceng. Aga yaseng mappedeceng? Iyanaritu yekko sekkei tauwe abessaki. Iyaro yaseng mappedeceng. Ka mega makkokkoe mappassiwala deceng mi to? Makkokkoe mega mappassiwala deceng mi. Mabessa tauwe, macotoki mabessa. Makanjai tauwe, macotoki makanja, mappassiwala deceng mi. Yasengnge mappedeceng, dan inilah amalan yang paling tertinggi, iyanaritu narekko sekkei tauwe, abessaki. Naello doaki maja, ello doaki salama. Maka makkeda Nabitta, narekko naulle pegau rupa tau iya tellue, he, namolo ilari tama suruga, wedding to. Ya, namoloki lari tama suruga, Ibu, padai narekko lokka ki pasae na tennia esso pasa, namoloki lari jaji to, de namega tau. Makkeda Nabitta, tellu bawang wedding napegau iyatu rupa tauwe, ko nolleni pegau iya tellu he, namolo ilari tama suruga wedding to, de nalantiri tama suruga. Aga ero? Wale i deceng tau mappejae ko idi, pada-padanna onna ero, yekko sekke tauwe, awessaki idi, yekko nello doangki maja, nello doangi salama, iya tellu, iya sedia. Wale i deceng tau mappejae ko idi. Yang kedua, otoki massempajang sunnah, otoki massempajang ri gau engkana rupa tau memma tinrona sempajang tahajud namassu. Yang ketiga, wajarangi inrenna tau makkinrengnge, aja tapodangngi. Bali bolata maccicili motoro, idi paleppekengngi. Antri ni, dena ko antri tama suruga, pokokna namo kilo kilari. Tolle moga mole, Bu? Tolle moga mole? Ai, de tolle, ampai antri ki tama suruga. Ampai antri ki, jadi koloki, dena to antri, ya koloki lari tama suruga, pokokna dena to antri. Wajarang inrenna to makkinrengnge, bali bolata maccicili motoro, idi paleppekengngi. Jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, appakalebbiki kepadatta rupa tau, appedecengki kepadatta rupa tau. Selanjutnya, yekko makessing hubungatta sibawa padatta rupa tau, maka pakessingi to, pakessingi si hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi musti dua. Ipakessingi hubungatta sibawa padatta rupa tau, lokki siruntu Puang Allah Ta'ala, musti ipakessingi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Pada-pada nasempajang. Iya nasempajang yang baru dibahas ya, Isra Mi'raj ya. Ibu, oh Ibu, Ibu, siaga napparentang Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata? Siaga parentana Puang Allah Ta'ala, Ibu? Siaga? Lima. Satu, apa? Syahadat. Dua, salat. Tiga, zakat. Empat, puasa. Lima, haji. Iye limae, Bapak Ibu e, tega kaminang mawatang ipegau? Tega kaminang mawatang ipegau? Sahada ega, sempajang ega, sekke, puasa, haji e. Haji e. Ai, dena mawatang haji e, ko makke ka tau antri. Egana tau antri ko kemana? Bahkan yang mendaftar ki, 40 tahun ke depan baru bisa naik haji. Berarti dena mawatang haji e, apa makke ka tau antri. Naiyakiya sempajangnge, depa gaga yang mita masigi antri tau massempajang. Purani mita masigi antri massempajang? Depa gaga, berarti mawatang sempajangnge na hajie. Hajie manre ongkoso. Sempajangnge degaga ongkosona, magi na mawatang, jamaah dirahmati oleh Allah. Kenapa bisa seperti itu? Ternyata jawabannya salah satunya adalah karena kebanyakan manusia masih menganggap sholat adalah kewajiban, padahal sholat bukan kewajiban tetapi kebutuhan. Apa maknanya itu, Bang, Pak? Kalau kita merenungkan makna dari azan itu luar biasa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah," mari kalian melaksanakan sholat. Puang Allah Ta'ala molliki, Pak. Setelah kita melaksanakan sholat, "Hayya 'alal falah," aku akan berikan kalian solusi dari masalah kalian. Makanya itu, Pak, magai nabagai waktu sempajang Puang Allah Ta'ala, waktu zuhur, asar, maghrib, isya, nasaba magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya tu watakku tabbage-bage masalahna. Engka atakku, engka masalahna waktu lohoro, utajengi ko lohoroi. Engka atakku ri waktu assara, engka masalahna, utajengi ko assarai. Engka atakku, engka masalahna waktu mangaribi, utajengi ko mangaribiwi. Engka atakku, engka masalahna waktu issa, utajengi ko issai. Ko degaga ko issai, utajengi ko subuh, jamaah dirahmati Allah. Jadi lima waktu Allah selalu menunggu kita, "Datanglah kepada aku." Wisseng, makkeda mega masalahmu he, mega masalahmu, lokkano mai, lokkano mai he. Iya pa malekko solusi, setelah engkau melaksanakan salat, mintalah kepadaku, "Hayya 'alal falah," aku akan berikan apa yang kamu inginkan. Jadi itu sempajangnge, Pak, assiruntuketta Puang Allah Ta'ala. Siapa yang tidak mau bertemu dengan Allah? Banyak. Yekko tame lohoro, aga naseng lohoro si. Tau cia siruntu Puang Allah Ta'ala. Assara, assara si. Ini jamaah dirahmati oleh Allah, pertemuan kita dengan Allah. Yekko massempajanni, curhatni ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, eh, Puang. Mega ladde masalahku, Puang, eh, mega ladde susahku, Puang." Pa iyatu idi mega ladde susahta. Mega ladde susahta, pole ko Puang Allah Ta'ala. Rata-rata idi mega susahta, paling banyak itu susahnya perempuan, lima, ya. Paling banyak, apa yang paling sering terjadi kesusahan pada manusia itu lima. Pertama, arisang teang menre. Ada susah ya, susah. Arisang teang menre, pakasisa pajata lokko Puang Allah Ta'ala, wah, apana kasina menre arisakku, wah, apana menre arisakku. Susah ya. Yang kedua, kesusahan yang kedua, cicilan motor ko nungga. Oh, ini Puang Allah Ta'ala, ale kada ale Puang. Kesusahan ketiga, pangelli makurang, pangelli makurang. Kesusahan yang keempat, anak pertama melo botting, bapakna berencana to. Susah to ya. Susah to ya. Apa anaknya melo botting, lottoi botting ambo'na, susah. Pakasisa pajatte ibu. Apa? Pertemuan kita dengan Allah. Makanya, Pak, engka kisah makanya. Engka paccukkuru podangngi ro anak mudae. De wateppo iya makkeda engka yaseng paccukkuru tuo ri lino, de wateppo iya makkeda engka yaseng Puang Allah Ta'ala tuo ri lino iya tanae. Makkedani ro anu, anak mudae, "Bagaimana mungkin kau tidak percaya bahwa Allah itu tidak ada?" Magi de mateppa makkeda engka yaseng Puang Allah Ta'ala, na alena pancaji lino, alena pancaji rupa tauwe, alena pancaji sininna lise'na iye linoe, alena pancaji, manakka de mateppa. Makkeda iyaro paccukkurue, bennengngi engka yaseng Puang Allah Ta'ala, de nagaga tau peddi tuo ri limo'na iye tanae. Bennengngi engka yaseng Puang Allah Ta'ala, de nagaga tau masussa tuo ri limo'na iye tanae. Tapi buttinna ita gare, mega mopa to kasi-asi, mega mopa to peddi, mega mopa to siladde sampajamang, magi de natolongi Puang Allah Ta'ala to bangsana ero. Bennengngi engka pale Puang Allah Ta'ala, magi de natolongi to masussae, magi de natolongi to peddie, magi de natolongi iya to siladde sampajamang nappa degaga naruntu kasi, magi de natolongi, tega lo Puang Allah Ta'ala. Makkeda ro anak mudae, cocok to. Tajenni, yekko meloko missengngi tu jawabanna pakkutanamu, tajenna massuka jolo cinampe. Anak muda ini keluar mencari orang yang panjang rambutnya, kemudian dia bawa masuk ke dalam tukang cukur. Makkeda iyaro kalloloe, makkokkoe iya de tosi wateppe makkeda engka yaseng paccukkuru tuo ri lebo'na iye tanae. Maga. Makkeda ero paccukkuru, pakasi-kasi timu, pakasi-kasi timu. Iyana paccukkuru, iyana paccukkuru. Iyana silalona cukkuruko. Iyana silalona teppoi gemmamu, mana kare mateppe. Makkeda iyaro anak mudae, bennengnge engka yaseng paccukkuru tuo ri lebo'na tanae, de nagaga tau gondrong tuo ri lebo'na tanae. Iye banreku gondrong e, tega lo paccukkuru e. Ke gondrong e, ke gondrong e, tega lo paccukkuru e. Maga gondrong mopa iye, berarti degaga paccukkuru apa engka mopa to gondrong. Ta, degaga paccukkuru apa engka mopa to gondrong. Makkeda iyaro paccukkuru e, magi na gondrong nasaba de natamai onrongku. Magi na gondrong nasaba de najokkaika. Bennengnge natamaika, bennengnge najokkaika, lo pappittei modele aga mupoji nawalekko. Lokko bota, lo botako, iko mani bawang agi-agi mupoji. Makkedai anak mudae, pada toni tu Puang Allah Ta'ala. Pada toni Puang Allah Ta'ala. Magi toi namega makkukue masussa, magi toi makkukue nasiladde sampajamang degaga naruntu, boleh jadi dia jauh dari Allah, boleh jadi dia tidak pernah mendatangi tempatnya Allah. Bennengnge natamai onronna Puang Allah Ta'ala, bennengnge najokkai onronna Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa kasaftu ala rizki afala taf'alun." Kalau engkau bersungguh-sungguh beribadah, kujadikan dunia ini tunduk kepadamu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yekko mattu-mattuki mellau ko Puang Allah Ta'ala, Pak, Allah jadikan dunia ini mudah bagi kita, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Intinya adalah mattu-mattuki makkasiwiang, mattu-mattuki massempajang. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah untuk kita, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Jadi, aja tantangi sempajang. Pakessingi sempajatta, insya Allah nalekki lomo-lomoyang Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau makessing sempajanna, insya Allah ilomo-lomoyangi dalle'na. Satu. Nigi-nigi tau makessing sempajanna, insya Allah makanja to matu amatenganna. Magai, nasaba yetu tau makanja sempajanna, de nasiladde naoloi yasengnge madang. De namawatang amatengenna, pamagai tuli ada Allah dalam hatinya. Pada to tu ko malaki siddi cere, aga lise'na cere ye ko ipatiri ye toro messu, aga lise'na ipatiri ye toro messu. Tidak mungkin te lise'na ipatiri kopi messu. Bettuanna ada, narekko madangi toi pa agi-agi engka ri lalenna atinna, namo de gaga tau talkingiwi makkeda Allah, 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 tette nateppu Allah, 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 magai tuli Puang Allah Ta'ala ri lalenna atinna, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya aja tantangi sempajang, Pak. Depa to mate, ilolongo memanni. Mate sini matu ko lalenna kuburu'e, engka si sempajangnge tolongki. Tidak ada lagi keluarga yang menolong kita. Tidak ada lagi pangkat dan jabatan yang menolong kita. De' napada ko lino, Pak. Di dunia ini masih ada keluarga yang menolong. Di dunia ini masih ada harta kita yang mampu menolong kita. Di dunia ini masih ada pangkat dan jabatan yang menolong kita. Tetapi di akhirat, ketika keluarga tidak bisa menolong, ketika harta dan jabatan tidak lagi berguna, ketika pangkat dan jabatan tidak lagi bisa membantu kita, maka siapa lagi akan membantu kita kalau bukan salat kita, jamaah yang dirahmati Allah? Makanya perbaiki salatta di dunia supaya di akhirat salatta lagi yang menjaga kita. Jagai sempajatta ko lino supaya matu di akhirat sempajatta tosi jagai, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tettai sempajangnge, Pak. Ustaz, de' ulle lo masigi mabbere jama, Ustaz, magi sibukka. Ajjana, koni galutta pale ko paggalukki. Bangki tau yengkalinga masigie, selleni wajutta, acceneni ko galutta, assempajanni. Padare'e, assempajanni ko dare'ta. Idi pappasae, assempajanni ko pasae. Idi siladde ko masigie, tegi-tegi monro ko massempajang. Tetapi intinya berjamaahki supaya apa? Supaya mega appalanna. Pamagai, iyako sempajang cilengeta seddimi, iya tosi ko berjamaahki 27. Nah, jadi ko taulle lo sibolata massempajang makessippi, de' taulle lo masigie, pamaga aruemmani, aruemmani talettu bolata, akkoni bolata massempajang, ollini beneta, mana, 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 lo majenne, na, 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 lo majenne, na sempajang iya paimeng, lolongenni sempajang berjamaah. Akkoni bolata, iyako lettu masigie, tapi ko di masjid, semakin banyak jamaah, semakin banyak pahalanya. 27 kali berapa yang hadir, siaga sikoro appalanna. Iya tosi ko bolata, iyako tellumi, idi, beneta, anakta, 27 kali 3. Tapi kalau di masjid, 27 kali berapa jamaah yang hadir itu dikali. Ero appalanna. Tapi ko siladde ko masigie, akkoni bolata. Yang penting sempajang, yang penting berjamaah. Ustaz, de'pa nengka iya imang, Ustaz, tapi lokka imang, tapi masalahna de'gaga pangumpu apala, aja na tapakai pangumpu, Pak. Aja na gaga sura-sura pende. Namo Al-Fatihah mi tabaca, essani sempajatta, essani. Iyatu sura-sura pende e sunnah mi dalam salat. Sunnah mi. Jaga mana ini lakkewe de'gaga sura-sura pende tapala, tapi loki mancaji imang ko bolata, ancaji imang ni, aja na gaga sura pende. Asal purani, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, Allahu Akbar. Essani sempajatta. Ya. Aja ta pajajalasang ero. Kecuali pamakai mage. Kecuali ko meloki mega appalanna, makkeda tu Nabitta, yekko meloko mega appalanna sempajammu, yekko massempajang mangaribi ko, alai qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu ahad rakaat kedua. Yekko meloko mega appalammu, pamagai, Nabitta sunnakeng ero. Yekko meloko mega appalanna sempajammu, rakaat pertama alai al-kafirun, rakaat kedua alai qul huwallahu ahad. Dalam kurung, al-kafirun malengngo. Yekko de'na malengngo, aja tu coba-coba malai, pamagai, maderri de' nalettu sempajatta. Iye, maderri motoro tapputar-putar, ya, motoro tapputar-putar, ko de'na malengngo. Jadi malengngo pi napodi tala, yekko de'na malengngo, aja tu coba-cobai. Pangka cerita ye. Engka cerita ye, iyero lakkenna de' nakenna sempajang. Pokokna sibunge'na mancaji lakkai, de' nakenna sempajang, pamagai, bola ronda mi tuli naurusu, ronda, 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 tuli maronda mi. Allah, manengka tappa nakenna hidayah, igettei ku jama tabligh, messu tellu ngesso. Engka jama tabligh malai messu tellu ngesso, akhirna pole tellu ngesso lesu tappa toba. Tappa toba kasi, toba silalone lakkewe, tappa nolli bainena. Mana? Aja neka. Na, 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 mana majenena? Ye bainena maseleng. Ih, aja tappa tiba-tiba masuk ki majene. Nasede, bola, toba na, makoke toba na, toba na. Pole na masuk tellu ngesso toba na. Lona massempajang, lona massempajang. Dena welo tettangi sempajangnge. Terri dikasih bainena, terri. Weh, kasi, weh, puang, sujud syukur, sujud syukur, bainena. Tana kasi tulu wello doangeng lakkiku toba, toba tongenni kasi lakkiku, toba tongenni, weh, puang, terima kasih, puang, terima kasih. Terri kasi lakkianna bainena, Pak. Na, tana wello doangeng lakkenna supaya tobai, nappai kasi toba. Alhamdulillah, majjenne kasi bainena, majjenne. Anana dua, kalasa seddi sibawa kalasa appa SD, majjenne manenni. Marimani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. saudara tongenni kasi, saudara tongenni. We, magello papale sadammu, magello metto sadanna, mappakelo riolo, pakelo riolo, jadi magello metto sadammu. We, magello pasadammu, Daeng, magello pasadammu. Iye anakna he, apa terhipnotis ko sadanna ambo'na, nabici mani ha kakana. Eh, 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 gello pasadanna ambo. Makkedai ro kalasa eppae, eh, de' naweddikki mabbicara ko massempajakki. Makkedai anrinna, de' toji mabbicara, mabbici-bici ma. Makkedai di kakana, pada-pada mui. Eh, tappana nengkalinga sadanna ambo'na, nappa nengkalinga, oi, gello pale sadanna, mappakelo riolo. Nasambungi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iya ana'na monri nasaba terhipnotis mengkalingai sadanna ambo'na, liwe' pale gellona, liwe' pale kanja'na, natambaimi niha aminna. Makkedai ana'na, "Amin, Bapa." Nappa naengkalinga ambo'na, ana', ana', ana'. Kuni, kuni. Nasaba purai messu tellung esso, naengkalinga adanna ustaz e makkeda, "Iko melo ko mega appalammu, apalagi nappammu tu massempajang, ale Al-Kafirun rakaat pertama, Qul Huwallahu Ahad rakaat kedua." Masalahna, nappai tellung esso, purana napala. De' mana malang ladde, tapi melo mega appalanna, nalani. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Iye benena monri, pede terri, benena pede terri, magai salah pahangi, nasengi toba tongenni lakkenna, we, toba tongenni lakkekku, apa namo aya'e naulang-ulangi ni. We, toba tongenni naseng lakkekku, toba tongenni, aga toba na tau busa lakkekku yolo. Tau busa. Iya mani natalinga benena monri, 5 mani menne, tu de motoro makkoli-koli ro, de motoro takku-takku tara, wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud. Makkedai laleng atinna benena monri, ai, pusani lakkekku ya, pusani. De'na natoba, pusani, borra sisengi benena monri. Lako, we lako, lako. Manengka tuli moto puta-puta. Nappai maringerrang lakkenna. Ternyata sambunganna lakum. Nata'ani kasi nabacani. Lakum dinukum waladdallin. Allah, nasambungi salah sambung si. Pede pusani. Pede pusani lakkenna. Nasessempajang aga ni pegau iya. De'pa nengka tau roko, de'pa nengka tau suju, wekka dua di makkami karena lai monri. Paya wettunna makkeda waladdallin, makkami si anakna. Amin, Bapak. Nasessempajang aga ni pegau iya, wekka dua di makkami karena lai, de'pa nengka tau roko, de'pa nengka tau suju. Mammekkoni. De'na naisseng makkeda aga tau nabaca si. Massemmengi monri benena. Ahem, ahem, ahem. Bettuanna, abbacako. Manengka mammekko ko to yolo. Assempajakki, abbacako. Aga le baca na to pusa. Aga le baca na to pusa. Massemmeng tuttu benena monri, "Em, em," bettuanna, "Abbacako." Makere-kere siseng lakkenna yolo isemmengi, terpaksa nabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Anakum, ainakum, inakum, unakum, banakum, bainakum, binakum, bunakum." Mette anakna ero kalau sampai naseng, "Bapak, iqra dua itu, Bapak." Ampai makkedae, yekko de'gaga pamumpu tapala, terru bawani roko, essani sempajatta. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakasih sempajatta. Ya, pakasih sempajatta, sempajatta, Bapak, sempajatta. Aja tettai sempajangnge, nigi-nigi tau pakessingi sempajanna ku lino, najagai sempajanna ku lino, maka di akhirat salatnya lagi akan menjaganya mani rahmati Allah. Kematian tidak ada yang tahu, Bapak Ibu. Kematian tidak ada yang tahu. Makanya, karena dunia ini akan kita tinggalkan, maka perbanyak ibadah sebelum kita tinggalkan dunia ini. Salah satunya adalah perbaiki salat, nasaba magai, yekko masolangi sempajatta, degaga gunana amala laingnge, yekko makessingi sempajatta, akan ikut semua amalan-amalan yang lain. Yauma hasadin wa yauma zar'in, duami onrong napancaji Puang Allah Ta'ala, onrong yonroie mattaneng nennia onrong yonroie mengngala. Dunia adalah tempat kita menanam, akhirat adalah tempat kita menikmati hasil tanaman kita. Yekko deceng tataneng ko lino, insya Allah deceng totu matu taduppa ko akhirat, Bapak Ibu. Yekko ja tataneng ko lino, ja totu matu taduppa ko akhirat. Oleh karena itu, perbaiki amalan kita, perbanyak amal, perbanyak salat-salat sunnah. Supaya apa? Supaya di akhir nanti kita bisa mendapatkan kemuliaan, yaitu surganya Allah. Ingat, Bapak Ibu, sebelum kita tinggalkan dunia ini, maka mari perbanyak amal dan berusaha meninggalkan dosa. Kenapa? Nabi Adam alaihissalam, neneta, engkani ko suruga narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula." Engkani ko suruga, tapi ipessui pole ri suruga ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pegau'i seddi dosa, yaitu memakan buah khuldi yang dilarang oleh Allah. Engkani ko suruga, ipessui nasaba pegau seddi dosa. Idi engka mopaki ko ongkoe, engka mopaki ko belawa, mega dosata nappa lokki tama suruga, jangan pernah berharap. Pamagai, Nabi Adam lagi neneta engkani ko suruga, seddimi dosa napegau naipessu. Engkani ko suruga, seddimi dosa napegau naipessu. Idi engka mopaki ko belawa, ongkoe, mega dosata, nappa lokki tama suruga, jangan bermimpi bisa masuk surga. Makanya, perbanyak ibadah, perbanyak amalan, dan perbanyak tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita bisa tinggalkan dunia ini dalam keadaan tersenyum karena ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya, dan mari kita tutup dengan berdoa kepada Allah. Bagi-bagi hasil untuk kita di waktu yang membarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, terima kasih atas perhatian Bapak Ibu. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq was sa'adah, wa ridha wal hidayah. Wassalamualaikum.